Dia akan bagi syurga kepada kita ke? Dia akan balik angkat darjat kita ke? Orang yang seronok kepada kita, suka kepada kita, dia puji-puji kita pada sesuatu yang kita tak buat. Kalau dia berubah daripada suka kepada tak suka, dia akan maki kita macam mana dia puji kita pada awal. Hanya perubahan saja. Suka kepada tak suka. Dia suka, puji. Dia tak suka, dia maki. Tapi kalau kita buat sesuatu yang memang kita itu buat, orang puji, orang maki, tetap yang kita buat itu ada. Dengan demikian kesimpulannya, jangan mencari keseronokan untuk dipandang sempurna oleh orang dengan sesuatu yang kita tak buat. Apa itu? Wa yafrahuna ayyuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin minal adzab. Janganlah seorang itu merasa seronok, gembira dengan sesuatu yang dia tak buat. Yang dipuji dengan kebaikan, kebaikan itu dia tak buat. Kalaupun orang itu melakukan perbuatan yang baik, janganlah berharap dipuji oleh orang. Apatah lagi dia tak buat benda baik itu suka untuk dipuji. Orang berbuat baik ingin dipuji, itu adalah sikap tidak baik. Orang tak berbuat baik, dipuji berbuat baik, itu pun juga dan seronok, maka ini juga sikap yang lebih tidak baik. Karena kedua-duanya hanya ingin mengharapkan penghormatan daripada orang lain, respect daripada orang lain. So apa kita nak dapatkan daripada orang dengan kebaikan yang kita buat untuk Allah Subhanahu wa taala? Lah orang tu boleh kita berbuat baik, kemudian kita seronok dipuji di hadapan orang. Orang tu bagi pahala kepada kita ke? Dia akan bagi syurga kepada kita ke? Dia akan balik angkat darjat kita ke? Tak. Untuk apa kita harapkan pujian daripada orang? Tapi kalau orang puji macam mana? Terpulanglah kepada dia. Yang penting kita jangan merasa tertipu dengan pujian orang. Tapi justru jadikan pujian orang itu sebagai satu suntikan semangat. Orang puji kita, oh budak ini rajin. Ya Allah, jadikan aku lebih rajin. Oh budak ini suka qiyamul lail. Ya Allah, anugerahkan kepada kita istiqamah qiyamul lail. Oh budak ini begini. Ya Allah, lindungi aku daripada riak. Jadi ada bermuhasabah dengan diri sendiri. Oleh hadza kata ulama mengatakan kalau kamu dipuji oleh orang lain, jadikan pujian itu umpama doa. Yang kedua, kalau kamu dipuji oleh orang lain, ingatkan kekurangan yang ada pada diri kamu yang tidak diketahui oleh orang yang memuji kepada kamu. Yang kalau dia tahu, dia tak akan puji. Maka kita bersyukur karena kita punya aib ditutup, yang dinampak hal yang baik. Supaya apa? Supaya tak takabur, supaya tak riak. Dia puji kita karena nampak benda yang baik. Benda yang tak baik dia tak nampak. Jadi bagi kita yang tahu perbuatan kita ini ada yang tak baik, kita malu untuk bangga dengan pujian orang sementara kita banyak kekurangan. Nah, ini dalam ilmu tasawuf diajar demikian supaya seseorang berinteraksi dengan dirinya sendiri. Kemudian yang ketiga, kalau dipuji oleh orang, baca dalam hatinya, Allahumma inna maghfiratak awsa' min dhunubina wa rahmataka arja indana min a'malina. Allahumma inna maghfiratak awsa' min dhunubi wa rahmataka arja indi min a'mali. Yang keempat, pujian orang itu kepada kita jadikan sebagai satu dorongan semangat. Ya Allah, aku nak jadi lebih baik daripada orang itu dipuji. Supaya tak hanya berhenti kepada dipuji oleh orang, bas khalas. Tak, aku nak lebih baik.